Los rumores son ciertos. Te enamoraste de una bruja. ¿Tú qué haces aquí? ¡Lárgate! El gran Baltasar. ¿Quién lo hubiera pensado? No puedo esperar para ver qué hará la triada cuando les diga que fallaste. Te mataré antes de que trates de hacerlo. ¿Sí? Entonces es cierto que eres un traidor, ¿verdad? ¿Estás furioso? Bien, porque hay algo que no sabes sobre mí. Puedo poseer a mis víctimas también. Vamos a terminar lo que empezaste, ¿quieres? Sí. Bueno, si sabes de ella, dile que nos llame, ¿sí? Es una emergencia. Gracias. No está en el club y ninguno de sus amigos la vio. ¿Le hablaste a Cole? No contesta. Si algo le pasa, nunca me lo perdonaré. Oye, nada le pasará. Leo, le pasó a la abuela y le pasó a mamá. Como que es de familia. Phoebe, gracias a Dios. ¿Ya decidió su consejo trivial? ¿Me echan de la isla? ¿Estás bien? Sí. ¿Dónde estabas? Estaba con Cole. Y después de mucho hablar y de muchas lágrimas, me convenció de que regresara y viniera a ver qué pasó. Baltasar es lo que pasó. ¿Qué? Versión abreviada. Usó su espíritu maligno para enfurecernos y cuando reñimos perdimos nuestros poderes. No más triquetra, no más poder de las tres. ¿No tenemos poderes? Pero quiere decir que... Que tratará de venir a matarnos. Y cuando no llegaste a casa pensamos que ya había... Nada de eso, estoy bien. ¿Y qué hacemos? ¿Un hechizo? ¿Preparamos una poción? Tiene que restituir su unión de hermanas. Las dejaré a solas un rato. Sería más fácil un conjuro. Ah, sí. Phoebe, la abuela no dijo que no servirías para nada. Fue solo mi invención. Ella está muy orgullosa de ti. Todas sabemos que a veces no soy la persona más responsable del mundo. No, Phoebe, eso ya es historia, ¿no? Has madurado mucho y perdón si no te he tratado como adulto. Está bien. Y desde que mamá murió... Has cuidado de nosotras y todavía cuidas de nosotras todo el tiempo. Y no te damos las gracias. Creemos que es tu obligación. Creo que yo soy la que no las toma en cuenta a veces. Oigan, ¿quién necesita a Oprah si lo podemos hacer? ¿Recuperamos nuestros poderes? No, hazlo tú. Ay, por Dios, no funciona. ¡Ya arreglamos las diferencias! ¡Leo! No, esperen. Yo lo detengo. Ustedes váyanse. No, Prue. Estamos en esto juntas. No importa nada. ¡Oigan el libro! Oigan, eso es nuevo. ¿Un demonio con un demonio adentro? Nadie me traiciona. ¿Están listas?